Dixwaze. 70 milyon Kurd gere tever kuştinê ku hîva daha safî. Wekî di safî na. A Kurd jî nayê kuştinê. 70 milyon tê kuştinê. Saddam Hussein. Saddam Hussein. Yê Libyayê Qeddafî. Keko rabin bayî hina Sedat. Gere weke vana li Tirkan bi. Yani tiştê xerîbê insaniyê qebûl nakin, biratiyê qebûl nakin. Em dê wek hevî heqê te çi yê min çi. Yî te ser ra yî min ji min ra. Ê qebûl nakin. Belkê Xwedê belkê Xwedê afat wer ser de aniye apo bî desîse ki wer ava doğrî wekî de doğrî. Wekî di van insanana doğrî nabin. Rast nabin. Na, rast nabin. Vana insana tekiş dikin. Îro ji saya PKK ra ezerî ew kene. Va di nav Tirkan de ew ku hene derve hatine insanê ku derve hatine dê em filan kes in. Yek dê em filan kes in, yek dê em bêvan in, yek dê em ereb in, yek dê em Yahudî ne, yek dê em Ermenî ne. Ji saya PKK de ye. Temamê ferîbot û heta ne. Belê. Başka kora bi me gide bên çi ez duê ez duêjim ku vana ji insaniyê fam nakin gerek Kurd hişar bi ser piyan we şehîdî xwe ji bîr nekin weqa insan hatin kuştin bi zulmê pê bîn û bernere. Daya wî apoy heta apo azad ne va îşa hal na. Belê, spasiyat te. Berxwedar bi Xwedê ji we razî. Başka çare tune. Başka çare tune. Başka tiştek tune. Yani zulma ku me diye insana ne diye. İnan nakim tu mexluqî diye. Ne va zulma ne Lenin kiriye, ne Mao kiriye, ne Stalin kiriye. Bana Cumhuriyetê mezin çêkir insan dikuştin. Belê rast e. Hitler bile nekir. Hitler. Adolf Hitler va zulma Tirkan nekir. Rast. Dê û biray me ne em İslamı ne. Kura İslamı ku em biray hev İslamı xwe bavî meriya yek bi. Merî heqî biray xwe didiye ji hev safî. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê an nika xwedê taraf tiştî werin dayî me. Çiqas ji Adem vir da, Hezretî Adem vir da, çar he kitav hatine, çar resul hatine. Kesî afata wek vanan nediye. Va zalimana tiştî heyatê xwedê ku hatî vê heyatê qebûl nake. Tu jê ra nikare parva kê. Xwe heqî insanan wenda dikin. Heqî xwe jî li ortê wenda dikin. Miletkî aşiriyê. Temamê Xiristiyana tu mêzereke her kesek zimanî wî, biratî, wekhevî. Tu li İslaman mêzereke bavo her yek şeda dikin, Fîr'ûn dikin, Nemrûd dikin. Yê ku Hezretî Mihemed gotiye ku vana ew qewmê êgirin, va ew cisnayê. Afata reş û ketiye derek Kurdan. Ne merhemet tê de hene, ne vicdan tê hene, ne insanî tê de hene. Ji zariyan bîre hetanî pîrekan din kulturê Kurdan da wextê pîrek mehrefê xwe aha bilind dike dawet dimre. Şer diskine, insan diskine, duê mehref rakir yan Kur'an rakir eynî. Yê vara wer lê xwe ser. Silav û rêz ji temamê Kurd û Kurdistanê re şehîdê xwe ber nedin. Dawe şehîd û Kurd û Kurdistan wekhevî, biratî yani partiyan neyrin evkê hizban. Hiş bi hev bigirên û va îşa safî bî çû. Spasiya te mala Silav û birêz ji apo re û şehîdan. Spasiya te mala te her bijî. Berxwedar, spas.